Ngimele ukuzofunda ezingifundisa. Amen, haleluya, amen. Ayikho into ebuhlungu njengokulungiswa. Haleluya. Ayikho into ebuhlungu njengokulungiswa, bazalwane. Yeah, so uNkulunkulu uzosiza. Amen. Ngibongile. uNkulunkulu uzosiza, never nje sizo controlwa nguye. Amen. Namhlanje ekuseni khulumiwe kakhulu. If it was for me, ngabe ngithi yo babuswela mawuhamba nami ngisala ngiyi-one. Amen. Hayi, ngisala ngiyi-one makahamba. Amen. So ekuseni sifundisiwe, bazalwane, kakhulu. Ngabe kuyangami, ngabe ngithi asivele sihambeni siyeni emakhaya, but uNkulunkulu bekane-purpose ngelanga lanamhlanje. Amen. UPastor Somo ukhulume kakhulu, ngize ngafisa nokuthi ngimstophe because bengibona ngazathi sekangena kakhulu kuloku engifuna ukukhuluma ngakho. Amen. Mara nako lokho engifuna ukukhuluma ngakho, bengingafuni ukukhuluma ngakho. Amen. Kuyenzeka ukuthi uzitshela ukuthi hayi, angifuni ukukhuluma, and then uNkulunkulu abesakushaya ngenye indlela yokuthi someone uzokhuluma lento lebo ungafuni ukuyikhuluma. Uzitshela ukuthi ngizokhuluma ngithini, afika akhulume, and then bese uyabona ukuthi yazi ukushaywa uNkulunkulu kubuhlungu kakhulu. Amen. Cause kunezinto ukuthi thina asifuni ukuzikhuluma phambili enkonzweni. Kunezinto sithi masibona ukuthi kumele sizikhulume, bese sithi hayi, anever ngiyikhulume lento, izophatha omunye kabi or izogcina imosha, uyabo. Kungomcabango wethu lokho, sizitshela ukuthi thina masingafuni ukukhuluma sithi sizomosha. Haleluya. Bese uNkulunkulu uvusa someone ozokhuluma lento bowungafuni ukuyikhuluma, azama ukukuqondisa, and that's so painful, bazalwane. Fana nokuthi uNkulunkulu akutshela ukuthi hamba uyotshela umuntu oso into eso, ungayi ukumtshela, bese uthuma omunye ayomtshela, cause uNkulunkulu masila sonke, we are his servants, akakho ngcono kunomunye. Umfundisi awusiwumfundisi, as long wamkela uNkulunkulu, uNkulunkulu uyakhuluma nawe, and then makaceda ukukhuluma nawe njalo, wena uthi hayi, anever tshele mina lokhu, bakhona abafundisi, maybe bazoyibona, bazomtshela, bese uvusa omunye or maybe lo ozofika ayikhulume lento, and then bese ushayeka kabuhlungu, uthi eish ya, why mara ngingakhulumanga lapho sewukhuluma uyi-one? Amen. Because uNkulunkulu akakhethi ukukhuluma, akakhethi bantu ukuthi ngizokhuluma nalo, ngingakhulumi nolo. As long uphakama isandla sakho wamamkela uNkulunkulu, uthi the moment simamkela sinikwe uMoya oyiNgcwele, and uMoya oyiNgcwele ukhuluma nathi sonke. Amen. Awukhethi ukuthi wena umamkele izolo uNkulunkulu kanjani, ucheck inhliziyo. Haleluya. So bazalwane, bakhulumile kakhulu nobhuti Lebwang, wafika futhi makayenza i-testimony yakhe, wafika futhi wangena. Amen. So ngiyasho ngithi ngisho ukuthi uNkulunkulu vele uyafuna ukuthi kuyenzeke lokho. Haleluya. Sizovula amaBhayibheli wethu kuGenesis chapter 21 verse 8 to 12. 21 from Yes, from verse 8 to 12. Genesis ke buka ya mathomo-thomo mo Bible, the first book in the Bible, ibuka la kusungula, chapter 21 from verse 8. You don't have to check table of contents, it's the first book. Chapter 21 from verse 8, it says, can I read, Bazana? Amen. It says, "So the child grew and was weaned, and Abraham made a great feast." On the same day that Isaac was weaned. 9. And Sarah saw the son of Hagar, the Egyptian whom she had borne to Abraham, scoffing. 10. Therefore she said to Abraham, "Cast out this bondwoman and her son, for the son of this bondwoman shall not be heir with my son," namely with Isaac. 11. And the matter was very displeasing in Abraham's sight because of his son. 12. But God said to Abraham, "Do not let it be displeasing in your sight because of the lad or because of your bondwoman. Whatever Sarah has said to you, listen to her voice, for in Isaac your seed shall be called." 13. Yet I will also make a nation of the son of the bondwoman, because he is your seed. Hallelujah. Amen. Amen, bazalwane. Now I understand. Lezwi leli balifundile kakhulu, amen. Na last week nobaba ulivulile. Hallelujah. So mina isihloko sami engizokhuluma ngaso la ukuthi a reason to worship. Amen. A reason to worship. Hallelujah. So angazi noma bakhona bokufana nami laba bathi izinto esezenzeke kimi, I don't see a reason to worship. Angithi a reason to worship into enzima, bazalwane, la unto this bond woman le, this bond servant le abayixoshile ayizizelanga lapha. Ya, ngiyazi ukuthi manje esikhathini esiphila kuso abantu abaningi bayathanda ukuthi bazifunele maybe amadoda wabantu. Abantu abaningi bayazisondeza and then bayakhona ukuseduce amadoda wabantu, but this woman azange azifunele, bamlethile kulomuzi, amen. Mabamletha kulomuzi, ulethwa uye unkosikazi uSara ukuthi uAbraham amthathe, and then makamthatha uAbraham ahlale naye, kuhlaleke. Then this woman maseyithola wayo umntwana, ixosha lo beyimbizile. So if bekuwuwe, uNkulunkulu uyatshela ukuthi the word of God says yenza into eso, uhamba uyoyenza lento leyo, and then mawuceda ukuyenza lento leyo, bese futhi uyalahlwa ekuyenzeni kwakho lento leyo, bewuzoyibona na ireason yokudumisa futhi ireason yokuhlala kuNkulunkulu? Bewungeke uyibone, amen. If uze ngalendlela yokuthi because I did this for God, now kumele angiphathe kahle or kumele kwenzeke lokho empilweni yami, amen. And then we also saw as babakhuluma ngomfana uJoseph, amen, ukuthi naye bamthengisile, kwayenzeka okuningi kuye, athengiswa abafowabo, but still wahlala, amen. And then also there's uDavid. uDavid, elithi izwi likaNkuluNkulu, uma sifunda kahle basho ubaba kaDavid, uDavid bekacabanga ukuthi akusumntwana wakhe, bekangamfuni, amen, because uDavid uze ngendlela yokuthi yena akayi understand, ngoba uze ngalendlela yokuthi yilo baba uyabaza bobaba banjani nabo. Angithi ngiyaxolisa bobaba, ayinonke, hayi ba life eTafiti. So uDavid uze ngalendlela yokuthi lo baba lo bekathanda lo makotinyana, bekaloko avakashela unkosikazi wakhe, and then makuyenzeka lokho, lo makoti lo ahamba yotshela umama ukuthi, "Hey, phela ubaba uthe so, uthe sihlangane," amen. And then makuceda lapho, bese bayayiplana lento ukuthi kungayi yena lo makoti, kuye lo mama. That's how unkosikazi kababa kaDavid aye wapreg uDavid. And then uDavid after. Akhona ubaba wakhe bekamzonda, cause kuyasho ukuthi bekuwukumzonda lokho. Angikaze ngabona i-last born ihamba iyohlaliswa le ehlane, bakhona bobhuti abadala. I-last born iyahamba yayohlala ehlane, ihamba ilusa izimvu. I-last born ihambe ihlangana nezinto eziningi ehlane, kuningi esihlangana nako, amen. Ahlangana nezinto zokuthi manje la aze akhona ukubulala khona into ibhere nengonyama, amen. Ukuhlangane nako ehlane, and then when time comes la uNkulunkulu afuna ukumbusisa kuyo, there were people beba-compete for i-position yakhe. Sewusebenzile, usebenzile, and then kufika isikhathi la now God must bless me, kunabantu aba-compete nge-position yakho, haleluya. Kwayenze kanjalo kuDavid, but icebo lakaNkulunkulu yilo eligcinile, amen. And then also eBhayibhelini siyabona ukuthi kuno Jacob no Esau, amen. Kuno Jacob no Esau khona lapha kuGenesis. Genesis, it's 27, Genesis 27, amen. Ungasifundela, Mr Somo, as oh. Genesis 27 from From 1, I think it's from 1, verse 1, la baba wakhona. Okay. Genesis chapter number 27. I'll start it from 1. Yes. Now it came to pass when Isaac was old and his eyes were so dim that he could not see, that he called Esau, his older son, and said to him, "My son." And he answered him, "Here I am." 2. Then he said, "Behold, now I'm old. I do not know the day of my death. 3. Now therefore, please take your weapons, your quiver and your bow, and go out to the field and hunt game for me. 4. And make me savory food, such as I love, and bring it to me that I may eat, that my soul may bless you before I die. 5. Rebekah was listening when Isaac spoke to Esau, his son. And Esau, he went to the field to hunt game and to bring it. 6. So Rebekah spoke to Jacob her son, saying, "Indeed, I heard your father speak to Esau, your brother, saying, 7. Bring me game and make savory food for me, that I may eat it and bless you in the presence of the Lord before my death. 8. Now therefore, my son, obey my voice according to what I command you. 9. Go now to the flock and bring me from there two choice kids of goats, and I will make savory food from them for your father, such as he loves. 10. 10. Then you shall take it to your father, that he may eat. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So lana bazalwane, nakhona ubaba kaJacob ufuna ukumbusisa, and then makafuna ukumbusisa njalo uyamtshela ukuthi ayomfunela inyama le ayozingela, like ehlathini, ayomtholela inyama ehlathini yokuthi azobuya azoyipheka, but umama khona bekalalele, and then umama khona makalalele uyenza i-shift, uyenza ubugebengu kahle kahle, u-change lento le. Uthatha ama blessings bekumele ngabaya kuloya, uwanikeza i-favorite yakhe, amen. So lo omunye uya-suffera, like ufuna ukuyenza izinto ngendlela, because there are so many people abayenza izinto ngendlela but they still suffer. Uyenza izinto ngendlela, uyahamba uye ehlathini uyozingela. And then there's this spoiled brat abasenzelayo noma makhona uyamphekela and then bese uyamnikeza athi hamba uyonika ubaba khona. Azamgcokise futhi noboya bezimvu because iBhayibheli lisitshela ukuthi bebangafani. Lo omunye bekaneskin iskin nje esinganaboya, lo omunye bekaneskin esinoboya. So lo mama uyiplane kahle lento, amen. That's what's happening manje kithi. Hallelujah. That's what's happening in the church, amen. Sihleli la, asonke sizelanga ukukhonza la. We are here, kuyakhulunywa, kukhulekela omunye, uyaprofeswaya and then kunalo olalele and then lo olalele uyahamba uyokhuluma, uyoyenza okwakhe, amen. Makayenza okwakhe to hurt omunye okhona la. Lento le ayenzeki ngokuthi ngoba sila endlini kaNkulunkulu sisendaweni right. They pray for you, they prophesy to you, basho ukuthi, "Hey bhuti kwangu, uzoba ngikubona uneyimoto, ngikubona unemali," and then kuyavuka a devil worshipper or whatsoever ikhona la ekhaya. Uyafika uza la uthi anever kuyenzeke, amen. Ngoba siphila la emhlabeni ukuthi uSathane unabasebenzi bakhe. They come and listen. Mabazolalela la, bazelanga uzokwakha, bazobulala. And be careful ukuthi indaba zakho zizwa ubani, ukuthi ubani umuntu olalele mabathi wena uzo progressa or uzoba nani. Sikhona la, we hate each other, amen. Asizwani bazalwane. iBhayibheli lithi, ezingishilo ukuthi ngizokhuluma ngereason to worship, amen. Mase bakenze njalo, uyahlala na? Sebakuthathelile, sebakwenzile, abanye sebaplene nokukubulala khona la. Uyahlala na? Uyahlala bazalwane? Lento le iyasikhomba ukuthi we don't understand our reason to worship. I-reason yethu yokudumisa, asidumisi because uNkulunkulu usenzela lokho. Manje sesazichange izinto and then sathatha iworship sayenza imali yokuthenga endlini kaNkulunkulu. Asisa worship because we have to worship. Asisadumisi. Mangithi asa worship, angikhulumi ngokucula, ngikhuluma ngokukholwa nangokudumisa uNkulunkulu, amen. Asisadumisi ngoba manje sifuna sidumisa uNkulunkulu ngoba kwamele simdumise, because the Bible said ithi, "Give thanks to the Lord, for he is good and his mercy endures forever." Manje lento le yokuthi uNkulunkulu makabless abanye la bese kuvuka umona nani nani, bese umuntu uyakhohlwa into ezela ukuzoyidumisela, bese kuqala manje ukuloyana, kuqala manje ukungazwisisani. Siqala manje phela makuyenzeka kanje, izinga lomkhuleko liyehla, cause if mina, let's say, bengiyi prayer warrior, ngikhuleka kakhulu and then bese kuze umuntu engimthembayo ukuthi yabo umfundisi uJimmy anever yenza into esokimi, afika umfundisi uJimmy azame ngandlela zonke, aphume ahamba ye kuma back doors ezangomeni just to kill me, and then when I find out, lento le iyehlisa izinga lami lokukhuleka. Mayehlisa izinga lakho lokudumisa uNkulunkulu, ibulala umsebenzi, amen. If we can all understand why are we worshiping God, if we can all understand the reason why we worship God, kungaphela yonke lento le eyenzeka la. If we can understand the reason yokudumisa uNkulunkulu bazalwane, anever siloko sipretenda. Sizokhuluma izinto the way zingakhona. If umuntu uyenza into eso, kumele simqonde. Malingafi ibandla sikhona. Amen. Mabangafi abantu enkonzweni sikhona. Because see, we are all broken. We are so broken. But we can't say uzosho kubani, ngoba naloyo mfundisi ozosho kuye nje wogcina umloyi maybe. Asazi. Angithi iBhayibheli lithi we do not wrestle against flesh and blood. Namanje la enyameni siyithi. And then emoyeni siyadonsana. That's why iBhayibheli liyavuma, bazalwane, ukuthi uma umuntu ezolinga indumiso, ezolinga endlini kaNkuluNkulu, ekudumiseni uNkulunkulu, especially uma sekalinga ngendlela leyo ukuthi uzophuma endleleni, trying ukumosha abanye, trying to break the people that are in the church, iBhayibheli liyasivumela ngithi we have the right to say, "Hayi, sicela usishiftela." Ngithi iBhayibheli, akusiyimi, iBhayibheli liyavuma, bazalwane. Anever siloko siphulana enkonzweni, amen. Anever siloko enkonzweni, sizele ukuzodumisa uNkulunkulu, sizele ukuzophila, 'cause lento manje izogcina isibuyisela la abantu abaningi bayahlala, basafuna ukuze enkonzweni, bathi, "What's the use?" Ba ene bazokunika ama reasons, because bazothi noJesu, uJesu bekahamba afike ashumayele, aceda kwakhe ahambe aye kwenye indawo. Labantu hayi ukuthi abafuna ukuhlanganyela njengoba iBhayibheli lithi sihlanganyele. Bayafuna ukuhlanganyela, but babhora ukuthi enkonzweni manje sekunaba devil worshippers, kunabaloyi, kunama sorcerers, yonke lento nje igcwele ebandleni, amen. Asakhona ukuhlaliseka manje, kumele every time hazi. Ngiyazibuza guys, la enkonzweni every time we have to cast demons, we have to pray every time sifika endlini. Umama nobaba, they go home bakhathele, and hayi ukuthi bakhathele ngoba hayi uSathane uqala khona la ekhaya, amen. Ezinye izinto ezibhlungu, ngiyaxolisa if maybe mhlawumbe lento iyakhuba, iba too personal. Akunakuthi ngizothini, angiplananga, abazalwane, ukukhuluma ngalokho, but izinto ezenzekayo, and masiloko sizibalekela, they will keep on happening. Masiloko sibalekela ukuthi la enkonzweni ngabe sibanye, simoya munye, siza umuntu nomuntu uza azele ukuzodumisa, ngaba kukho ukudonsa donsana. Mara ngoba sishiya indawo yethu yokudumisa, sesibheke okunye, kula sesiqala ukudonsa donsana khona. Some people baluza ifaith ngendaba yethu. I'm counting myself, angithi angizikhiphi nami ngumntwana la ekhaya, nami ngiyazicount. Maybe khona abanye ngibacasulayo or kanjani, ngingazi, but nami ngiyazicounta khona la. Bazalwane, siyabizelwa ekuguqukeni, ku repentance. Angazi ukuthi sizobizwa kayingaki ukuthi siphenduke. Every time kuthiwa siphenduke, every time siphenduke, mara every time we are here to see, we are here to check ukuthi ubani uyenzani, ubani akayenzini. Inhliziyo embi itshala ubuloyi. Once wahalela into yomuntu, uzuyihale ngalendlela leyo yokuthi uyakwata, sewuyaloya, sewuqalile ukuloya kanjalo. Ukuloya asiloyi ngokuthi sihambe siyothatha umuthi nani nani. Lithi iBhayibheli, ubabusoma ukushilo ekuseni, athi the power, uthi death and life is in your tongue. So some people basitshela ukuthi, "Hayi, mina ngi-right, angiloyi," but the things that you are saying ngabanye abantwana ziyababulala. Noma ungahambanga wayolanda umuthi le, mara sewubona usisideliwe, usesideliwe muhle, usisideliwe akasahlala ethembisa kanjani, ufike njani lapha? Hayi, anever izinto ezinjalo, sewuqalile ukuloya, sewuqalile ukum-attacka. And then if your spirit ayina peace nosisi Deliwe, ilife kasisi Deliwe never ibe ne peace. 'Cause you are busy. IBhayibheli lithi siyadala konke lokho sikushoyo ngomlomo wethu, siyakha. Amen. Lento ishoyo before uvula umlomo wakho ukhulume, iyakha or iyabulala na? Ngoba abanye sithi, "Ha, thina si right, thina sikaze sabulala muntu," mara ngeinhliziyo ngisho sindlula nalabo abadubula abantu estradini. Haleluya. Bazalwane, kubuhlungu man, angifuni uqamba manga. Kubuhlungu ukuthi sibazalwane, izinto ezimbi eziyenzekayo kithi azenziwa abantu abangakholwa. Zenziwa yithi. Izinto eziningi eziyenzekayo zenziwa yithi. Azenziwa ngaphandle. Can we come back? Kunale song ethi, angazi ubaba uswela waya ashile la, ngoba vele ngathi angaloko angidlalela. Kunale song ethi, "I'm coming back to heart of worship, where it's all about you. It's all about you, Jesus." You don't care ukuthi omunye uthenge ini entsha, omunye ugcoke ini entsha. But it's all about God kuwe. Awunandaba ukuthi omunye ufike wahlala kuphi or esitulweni bewuhleli kuso last week. But it's all about God. Amen. La sizolunga khona. Bazalwana, never silunge if sinje. Abantu bazoloko bavakasha, bavakashe the whole year, ngoba babona indlela esingayo. Hallelujah. So uma singazi into esiyizele, indumiso yini kahle kahle le indumiso kithi? Yini i-reason yokuthi sibe la? I-reason yokuthi sibe la, i-reason ekulethe la, unless maybe wena ulethwe yenye i-reason, but the only reason esiletha kuNkulunkulu ukuthi simdumise. Amen. And ayithanga simdumise makumnandi, 'cause ithi umdumise nasenhluphekweni. So if thina besifuna ukumdumisa izinto mazihamba kahle, besingabobani? Why thina kumele izinto zizihambele kahle? Uke washo ubaba thi, if ungabuza ukhona ofuna ukufa njengabafundi bakaJesu, akekho ongathi uyafuna. Amen. Akekho umuntu ongathi, "Mina ngiyafuna ukufa njengabafundi bakaJesu." Hayi ukuthi bebangakholwa, bebakholwa, but ukufa kwabo bekubuhlungu nama ngikuhalela. Amen. We must know why we are here. You must know your reason to worship God, and i-reason esiyinikiwe ukuthi ngoba yena unguNkulunkulu phela. Amen. Yena unguNkulunkulu. Amen. That's why lapha kuJohn, oh, kuHebrews chapter 11 verse 6, Mruti, please. Hebrews 11 verse 6. Hebrews 11:6. The book of faith, ne? Or the chapter of faith. Are we there by Hebrew? Chapter 11, verse 6 is in the New Testament. Ka morago ga di-gospel, ka re ka mo fase ga bo Romans, tse ba di bitsang di-doctrine. La e bona ne? You don't have to go to table of contents. Yeah, direct. Naithola? Hebrews 11 verse 6, right? And without faith it is impossible to please him. That is God. For whoever would draw near to God must believe that he exists and that he rewards those who seek him. Hallelujah. Amen. So la iBhayibheli lithi anyone who comes to God must know him. Must know who he really is. Yeah, ne? Amen. Masizala sizofuna yena. Sifuna ukumazi each and every time. We want to know him. That's our reason to worship. We want to know God. We want to be like him. Amen. We are not here ukuzothola umshado. We are not here ukuzothola imoto. Amen. We are not here ukuzothola imali. But we sifuna yena. And then uma sesimtholile yena, uthi all these things shall follow. Amen. Manje sihambe esikhathini la thina we seek the things and we want God to follow us. Uthi we must know him. Anyone who comes to him must know him. Hallelujah. Angazi mhlambe asikakamazi kahle. Maybe abanye basazi uNkulunkulu abamtshelwe umama wakhe, utshelwe umama wakhe ukuthi, "Hey, there's God." Phela awukakamboni kuwe, awukakamazi. And then usatsheliwe maybe abomakhelwane or someone uyakutshela ukuthi, "Hey, phela kunalo muntu abathi uNkulunkulu." And then mabakutshelile ukuthi kunalo muntu oNkulunkulu, when you decide to come and take him as your God, that's when you start seeking him. You want to know him more. You want to know him better, step by step. Ungarush, ungaforce izinto. Ngoba uzogcina sewenza izinto eziwrong. Amen. uNkulunkulu unesikhathi sonke. That's why athi kuye even I one day it's like I one day kuye it's like 1000 years. So when uzorush izinto, uzitshela ukuthi, "Hey, isikhathi siyamshiya, ngifike last year la, ngine 3 years angikakakhoni nokuthatha umnikelo." If akakakhonisi yena, akakakhonisi. The only thing we have to do, we must come and worship him. We must come and seek him. Amen. Uzokhona ukudumisa umuntu omaziyo. Hayi ukudumisa umuntu ongamazi ozwa bethi kunoNkulunkulu. Amen. Umuntu otshelwe ngaye, awukakawabona ama results kuye. Amen. That's why even naku these things, ekukhuleni spiritually, mase kubiza ukukhula spiritually, abantu abaningi bayasaba ukuma. Uzomcela ukuthi, "Ngicela uyenze into eso," uyasaba ngoba manje kunabantu abangazelanga ukuzodumisa, kunabantu abazocheck ukuthi lo ukhuluma njani, lo ya ukhuluma njani, kunabantu abazo-criticize the way you talk, kunabazibona bakhuluma ngcono, kunabantu abazothi mababona umuntu ophiwe uNkulunkulu ukuthi akhulume, ayenze izinto ezinkulu, great and mighty things, bese bayajaha ukuthi nabo bafike lapho. Bathi, "Kanti why you uzoze upretende ukhulume nezilimi ezingekho because omunye ukhuluma izilimi?" Isikhathi sakho asikakafiki, awukakavuthwa. You don't know your reason to worship. UNkulunkulu uyasikhulisa, bazalwane, and uma sijaha ukukhula, siyenze izinto lezo ukuthi sigcina siphula abantu inhliziyo, sihlangahlanganisa la enkonzweni, kenzeka izinto ezingekho, abantu bagcine bazibuza ukuthi, "Hayibo, uNkulunkulu lo unjani kanti? Why upastor Nick ayenza so?" Because mina ngijayile phela, ngithi uNkulunkulu akakangifundisi okunye, but ngoba yimi kumele kwazeke. Haleluya. And ukujaha kwakho ukufuna ukuyenza into ongakayazi, ongakabi sure ngayo, uthola ukuthi kuxosha abantu abaningi la ngoba awuna order yayo, awuna icapacity yaleyo nto leyo. Akasiphanga ngokufana uNkulunkulu. We are like this, and uma sinje, omunye nomunye unomsebenzi wakhe. Kunalabo ukuthi bayafika la enkonzweni, bahlale lapha emuva, hayi ukuthi abazi next, and uzothola ukuthi they are more wiser than thina esiloko sibhizi sizokhuluma la. Kunabo bhuti Bisearch, nabo bana abanye, abanye ngiyabaza, angibazi amagama. Uyababona mabazodansa la, abanye bayazihlalela nje, mabaceda baziphumele. And then wena ngoba una that thing yokuthi uyakhona ukuza uzoma la, bese uthatha loya muntu loyo ohlelile as nothing, bese uphula inhliziyo yakhe, ngoba wena uyazi reason yakho yokuba la, i-reason awuyazi, and awazi nokuthi lo muntu lo ohlezi angena every Sunday mara akenzi next, uyomisele bandla, because most of the time abantu abasimisile la akusiyithi thina esibhizi esiphithizelayo, but yilaba abahleli phansi. They are busy interceding for us. Mabasibona ngathi aphuma endleleni, bathi, "Hayi, yini manje, ngathi unikithi uyalahleka kanje?" And then they go to God, bathi, "Hayi Nkulunkulu, angisamtholi kahle manje lo mntwana lo." Those people laba abathulile, aba-silent, are the ones abasimisile. Asimanga la because sine power yokuma, asimi la because we know everything. Sometimes it takes even umntwana se-Sunday school nje ukuthi akhulume into ezombuyisa. Amen. Hallelujah. We must know our reason to worship. Bazalwana, siyekeleni ukuphathana kabi. And this singayithatha kancane, but iyasibiza sonke, even mina, ukuthi ngirepente, ukuthi, "God, ngicela ungisize, ungihambise. Angihambi kahle, angazi, angikhona ukuhamba." That's why iBhayibheli ithi ama steps wethu a directwa uye uNkulunkulu. Amen. So manje kuna this thing ye silent enkonzweni, ukuthi abantu bazothini. Yenye into esilensayo ukuthi, eish, abantu bazothini. Hallelujah. So bazalwane, if ngiyakuthola uyenza something ebhedayo, ngenze njani? And if ibheda kakhulu, ngingakulandi, ngingakulandi, ngoba mangikulanda ngizenza ngcono, ngithi, or wena mawulanda mina uyangijwayela ngoba mina ngumfundisi. Ihamba njani lento? Angithi izwi lithi siyabuyisana, and uma sizobuyisana, uma ungibona ukuthi angisadumisi ngalendlela le, the principle of God le yasitshela ukuthi sidumise ngayo, mhlawumbe sengidumisa sengibambe okunye la esayidini, awuzi uzongitshela ukuthi, "Uyabo, lento le uyenzayo iyasibhidlisa le." Sinitshela njani or ang understand? Angithi masila sizela ukuthi sibanye, siyabekezelelana, and each and every one okhona la is a member to build the body of Christ. Akunandaba ukuthi member yakhona yiso or yini. Amen. We are here to build the body of Christ. Bazalwane, ngicela siyekeleni ubusy, ngicela siyekeleni ukupretenda. Amen. Ngiyacela siyekeleni ukubulalana endlini kaNkuluNkulu. Ungabe ungangigwazanga, but okusalayo ukubulalana kugcwele la. Yes, khona la. Ukubulalana kugcwele khona la ekhaya, bazalwane. Ene uma singayenzi kahle, sizothi uNkulunkulu lo akekho. Sizohlala size enkonzweni nje, siyenze lento le as i culture yokuthi Sunday we have to be there. Amen. Ukubulalana kugcwele, bazalwane. That's why every time masiza la, we must seek the eyes and the ears of the Spirit. Phela ubuloyi, angazi why lokho ngibuyelele ebuloyini. Amen. Serious, ubuloyi bu serious, bazalwane. Ene thina ningabona umuntu okusmayelele enyameni, in the spirit we are enemies. In the spirit we are enemies. Amen. Uyangithanda enyameni, but uyangizonda emoyeni. Hallelujah. And then uma ungizonda emoyeni, ngikuthemba njani enyameni? Ngisazokuvumela ungibingelele or ngizoloko ngikubalekela khona la, ngenze ngathi yonke into i-right? Aneva ngivume phela ungibingelele, ngazi ukuthi hayi. Amen. So bazalwane, uNkulunkulu makasikhuza, asikhuzeke, ngoba kuzofika isikhathi la sizothi manje, hayi, sisacela usiphumele. Amen. Akusho mina ngithi angisiwubaba wala, ubaba ukhona, bazalwane. Amen. Nomama ukhona, nabanye abantu bakhona. If kunomuntu okuyenza something manje, nginikeza i-right, bazalwane, mina nginikeza i-right, ngime la, ngimele umama nobaba, because most of the time siyaba-stressa too much. If someone ukuyenza something and you find out about leyo nto leyo, khuluma naye. Uma ngathi ukuyisa le nale, biza abantu obathembayo ukuthi baze kukhulunywe ngayo, than ukuthi izambane lilodwa libolisa isaka lonke. Amen. Sizele ukuzodumisa la. Kumele sazi ukuthi la sizele ukuzodumisa la. Kumele sazi ukuthi la asilingani la, i-capacity yethu ayifani la. Anever ngithi mina manje ngisase uJohn Walker kwamanje, okwanamuhla. Asazi, maybe kusasa ngizobe ngizidrivela. Ngisase uJohn Walker today, ngiya le, bese ngithi, Fowler, uyakuphi manje? Hayi, ngizokulifta, ngizenze ubutumi. Amen. Kumele si-understand ukuthi asilingani. Into yenza ukuthi sibulalane ile yokuthi sifuna izinto engasizethu, and most of the time labantu laba baney'nhliziyo ezimbi, ababhizi baxosha abantu, bayenzani, bahlele endaweni eyi-one, abahambi. Ungathandaza, uthandaza, uceda, uzitshela ukuthi abantu bazohamba. Ngithandaza ukuthi, Nkosi, ngicela umhambise. Amen. No, bazalwane, mina ngikhuluma ngami mina. I do that kind of a prayer, ne. Mawungihlupha ngithi, yo Nkosi, ngiyacela shem umshiftise kancane nje, angangiboni bese kudeni. And then bese umuntu wakhona uyahlala ngathi uNkulunkulu uyamlaya uthi wena akayindawo lo muntu lo. Amen. So izinto esihlangabezana nazo. And then masihlangabezana nalezi zinto, siyathula. Hallelujah. Mruti, ngicela usifundele lapha ku John 22. Phezulu kancane from Hebrews, uzomthola omunye ubaba bathi uJohn, John ma 22 verse, oh, John 4 verse 22. John 4 verse 22. John 4:22. Yeah. 22 and 23. Okay, siyamthola kereke, simtholile ne? John chapter number 4 from 22. You worship what you do not know. We worship what we know, for salvation is from the Jews. 23. But the hour is coming and is now here when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For the Father is seeking such people to worship him. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So iBhayibheli lithi you worship what you don't know. Amen. Udumisa uNkulunkulu ongamazi. Awumazi njani? Umdumisa njani uNkulunkulu ongamazi? If bazokunyathela ikhona and then you are shift endaweni yakho, awumazi uNkulunkulu wakho. Hallelujah. If bakuyenza lezi zinto abakuyenza zona, bakhona. Amen. Bakhona la enkonzweni, bazele ukuzomonitara, bazele maybe ukuzobreaka, bazele ukuzoxosha. But when that time comes yokuthi kube isikhathi sakho sokuba challenged and then wena bese uyashifta, that means. Awuyazi reason yakho yokudumisa. Amen. Awuyazi mathi iBhayibheli liyasitshela ukuthi isikhathi sizofika, bazalwane, yiso lesi esisifunayo. Isikhathi sokuthi uzomdumisa uNkulunkulu, uzohlala endaweni yakho even though bakwenza lokho. Amen. Because iBhayibheli lithi 1000 may fall and 10,000, but it shall never come near us. So even if the monitoring spirits, the devil worshippers, the satanists, the witches, or whoever onenhliziyo embi can just come near your life, ithi iBhayibheli they may fall, maybe abanye bangawa, but it shall never come near you. Mara kune reason ukuthi wena you know your God. Uma umazi uNkulunkulu wakho, nothing like that will come near you. Amen. If you know your God, anever kwenzeke kuwe, noma kuyenzeka kuzoba yinto yaleso sikhashana to test how do you know your God. If bekungenjalo, uNkulunkulu bekangeke avumele uSathane ukuthi ateste uJob, amteste nga everything bekanayo, abantwana, until amteste nangomzimba wakhe. Amen. Hallelujah. Wamtesta ngakho konke uJob, but uJob wahlala. Haleluya. UJob wahlala kuNkulunkulu, bamtestile. We need those worshippers, those who know, because ithi for the Father seeks such. Udinga laba abanjalo, laba bazohlala. Yes, ngiyalingwa, but ngizoyapi mangisuka la? Yes, they tried to kill me, but ngizohlala phi? Ngizoyapi mangisuka la? Yes, bayangizonda, but uma ngisuka uNkulunkulu ngiyaphi? Ngoba this is my only place of worship. Maybe abanye bame kayi2, uyazi ukuthi makashaya ngapha unaye enye indawo yokudumisa. But if wena uyazazi ukuthi indawo yakho yokudumisa iyodwa, uthi uNkulunkulu udinga nini eninjalo to seek him. Seek him nje ngenhliziyo yakho yonke and all shall follow, even your protection will follow you. Amen. Uma nje uhlala kuNkulunkulu, ayikho into enganqoba impilo yakho. For it says, the Bible says, the glory of the Lord is in ikithi. Angisakhumbula ukuthi kubani, iku Christ, and since uChrist akithi, that glory iyasebenzela. Amen. For iBhayibheli lithi no one can see my face and live. So if anyone will try to do anything to you and then abone the face of God, loyo muntu loyo noma ngazihlalisa, mara uzobafile inside, asho ukuthi wenza ngani lo, ngizame konke. Hallelujah. Now uNkulunkulu uthi sibuyele, like we are called to repent, bazalwane. Hallelujah. We are called to repent. Even me, ngokuba nesikhathi la sokuthi ngithi hayi, I am going to worship. Uya worship la, uya worship, uyenza ngathi worshipper because worship uNkulunkulu, but you worship because you have that thing that oyifunayo. God, if you can give me that money, I need that money now. Sengithenga imali ngeworship. But uthi manje asiyekele today, asikhohlwe lokhu esikufunayo kuyi, asikhohlwe izandla zakhe, sidinga ubuso bakhe, sikhohlwe lokwazokuletha kithi ngesandla, but sifocus ekumazini. We must know him, and then the generation le esizoyiraise la izokhona ukwazi uNkulunkulu kahle, and singabaqambela amanga sithi la kuJesu kuphilwa kamnandi. Haleluya. Masimfune bese siyasho ukuthi la, yes, we are here, but there are challenges. Yes, we are here, okwethu ukumdumisa until enze lokwathanda ukukwenza, mara izilingo zihlezi zikhona and you will be disappointed. Udisappointwa yimi ungithembe kanje? Lokho kuzokufundisa ukuthi nami ngifana nawe, and kuzokufundisa ukuthi the only thing you came to worship is God, not me. Ngoba ngingajika manje ngiyakushumayeza manje. Manje jikijiki uhlangana nami estradini, ngiyenza the opposite thing engafani nale bengiyikhuluma la. You must know your place. You must know why you are worshiping God. Into yenza ukuthi siloko sisuka kuNkulunkulu is because asazi sizela ukuthi if bangiphatha kahle, if ngine uNkulunkulu uzongipha imoto, mangiye enkonzweni uzongipha umfazi or uzongipha umyeni. Into le bekumele ngabe iyasilandela. Hallelujah. Psalms nala ku Psalms, Mruthi, ngicela usifundele Psalms 24 verse 6. Ngiyaceda, bazalwane. Scripture. 24 verse 6. Psalm 24, verse. Are we there, church? Such is the generation of those who seek him, who seek the face of the God of Jacob. Only. Yes. Amen. Amen. Sifuna ukuthi iFertile Field ibe njani? Kumele idiffere ngendlela enjani? Bazalwane, kumele sihluke kunabanye. Amen. Kumele sihluke kunabezwe. Hallelujah. Now we need to call unto God and seek his face. Amen. We need to seek his face. Kumele le ndawo iyaziwe njenge generation le yokuthi manje anever sakhuleka nemimoya. Hallelujah. UNkulunkulu makangasisiza lapho, because into esishiftisayo ilokuthi sifuna izinto zakhe. Sisuka kuye sifuna izinto zakhe. And then mase sisuke kuye sibhizi sifuna izinto zakhe, siyavaleka, bazalwane. Siyavaleka because si so concentrated kulezi zinto lezi esizidingayo, bese sikhohlwa nguNkulunkulu. Kula uSathana angena khona ke la, sewuqala ukucomplain ukuthi hayi, mina anginalokho, anginalokho, and then uSathana uyangena. And then makangena uSathana uyabona ukuthi sewushiftile lapha. Psalm 91 ithi laba abahlala in a secret place. Amen. IPsalm 91 verse 1 ikhuluma ngabantu abahlalayo kuJehova. But thina siyasuka kuye, because when we start being frustrated sifuna izinto zethu, siyashifta kuye. Siyacomplain ukuthi mina kunini ngikhonza, I've been here a long time ago. And then nangu Lisedi uyafika, uLisedi everything ihamba kahle. Izinto esizikhulumayo lezo, ngithi. And then mangenza njalo na I shifted from God. Angisekho nje in his presence, sengingale in the kingdom of darkness, sengiyoqala ukuloya ngenhliziyo, ngoba sinama kingdoms awu2 only. You choose, it's light or darkness. If you know your place of worship, if you don't worship, your reason of worship doesn't worship the light, obvious it worships the darkness. If I will start manje ukuthi mase ngifuna into ngiyifune ngalendlela yokuthi why yena ubani anayo, mina ngingenayo, ngiqala lapho ke, bazalwane, ukulahla indlela. Ngiqala lapho ukusuka kuNkulunkulu. Lento le yenye izinto eletha futhi ama attacks ezimpilweni zethu. You'll find yourself ugula, uwumuntu nje ongasi right. Awuguliswa ukuthi uyagula, uguliswa ukuthi unenhliziyo embi. Uyaswela, awusweli because ube kumele ngabe uyaswela. But if you stayed kuNkulunkulu, wamela isikhathi sakhe, all those things shall follow. There are people ukuthi they have nothing, mara akubonakala ukuthi bayaswela ngoba bahleli endaweni eright. But wena ushiftile endaweni yakho, uyabhiza uzama ngandlela zonke ukuthi uwise laba abamile, and then nawe i-life yakho iqala ukuba useless, noma ugezile nje akubonakali, because manje inhliziyo yakho, haleluya, inhliziyo yakho ayisa like noma kunjalo, bazalwane. Once waqala ukuba nomona, waqala ukufuna ukuloya. Ngikhuluma lezi zinto ngokubaba nomama akekho, angithi? And ubaba nomama never banitshele lezi zinto, angithi? Angithi mina ngufakazi, ngiyazazi ukuthi ziyenzeka. Yes, ngufakazi, ngiyazi ukuthi ziyenzeka. Ngiyazi ukuthi umuntu uyakhona ukukuhlekela mara bangakuhlekeli. Ngiyazi ukuthi umuntu uyakhona ukubhizi azenze umngani wakho, abe awuye lo kubulalayo. That's why ngithi mina, if bekuthiwa i-reason yokhonza uNkulunkulu ukuphila kamnandi, mina ngaba ngikhonzi, haleluya. But ngoba i-reason yokhonza uNkulunkulu, asimkhonzi ngoba izinto zimnandi, simkhonza ngoba kubuhlungu, simkhonza noma kumnandi. Kungaba buhlungu, but okumnandi kuyalandela, amen. We know ukuthi when you start growing, uba nama enemies wokuthi awayenzanga next. They just hate you for nothing, bakuzondela nje ukuthi ukhona, awunalutho. Shem, umntwana abantu, uyawasha into yakho, uyigcoke, next week they change the wardrobe, but they still hate you, haleluya. So lezi zinto aziyenzeki la esingazikhona, ziyenzeka la endlini kaNkulunkulu, amen. Ziyayenzeka endlini kaNkulunkulu. Umona sewuze wantshontsha i-reason yokudumisa. La sekuze i-reason yokudumisa yashifta, abantu abasafuna ukusebenzela uNkulunkulu, not because abafuni, because they are hurt. Some people, they are crossed, bakwatela uNkulunkulu, bakwatela uNkulunkulu because bafana nabo David, bayazibuza ukuthi why umuntu angizala, makaceda ahamba yongibeka ehlane, makuceda kuthiwa kunempi laphaya, bese yena lo baba lo uyamthuma ukuthi thatha ukudla uhambise labo bhuti bakho empini. Umntwana la sewulahlwa khona, ulahlwe nawe umzali okuzalayo. If maybe awukakadluli kuzo wena, usaphila i-soft life, ngiyakukhalela, amen. If wena awukakazondwa umuntu ungamenzanga next, hayi, hlala ukuzongitshela nami, uzongihlebela ukuthi uyenza ngani, amen. But lezi zinto lezi akumelanga zisenze ukuthi sesikhohle ukuthi sizeleni la. Akumelanga zisenze sikhohle ukuthi uNkulunkulu ususe kuphi and why sila, ngoba uSathane uyakhona ukuletha umuntu akuphazamise kancane, wena sesideliwe. Lo muntu makaceda ukukuphazamisa kancane, ushifte wena, and uma ushifta awusayitholi i-chance yokubuyela back, asala umuntu arepenta la, arepente, wena sewukuphi? Uhambile, maybe sewufile nokufa, because uzokwata uphume uhambe, angisafuni abazalwane, hey, in the most people abangafuni abazalwane labantu laba bathi abazalwane in yilabantu laba abakhonzile, abazizwe, aba-check everything, abayazi from A to Z, abangafani nathi esithi mawuzofunda iBhayibhile uyaqala uyabheka yonke indawo, awazi nokuthi uvula umlomo uthini. Abantu abazi everything about God yibo abathi mina abazalwane, ngoba abazalwane la akusasiyi-safe house, akusiyi-safe house le. La siku-wilderness la, lapho bekuhamba khona abantwana bakwa-Israyeli noMoses. Yithi la esikhona la. Abantu bathi uNkulunkulu simkhonza ngoba manje usinika imana, manje uyasinika imana, si right naye uNkulunkulu, and then kusasa uNkulunkulu uveza lokhu okudisappointayo, asisamfuni manje uNkulunkulu, sicomplaina each and every time. Yilento le yenze ukuthi agcine naye undo lo beka balanda. Ezweni lobukhoboka agcina angayibonanga ini lezwe leli bekaya kulo, 'cause uyasho lapha masekakhala athi, "Because of you the Lord said I will not enter." Amen. Ezinye izinto ezenza ukuthi abanye abantwana bangangeni izinto ezenziwa yithi.